elas kord üks vaene mees. Suure vaevaga sai talve selja taha jäetud, kui kevad kätte tuli. Siis vaata, et pane kas või hambad varna. Üks ainumas hani oli mehele järele jäänud ja seegi lahja. Viin selle haneniraka õige härrale, ütles mees naisele. Võib-olla annab ta ehk veidikese rukkist. Ja eks maltsa kasva kah. Kuidagi viisi venitame uudseni välja. Hea küll, vastas naine, eks sa vii pealegi. Meil polegi hanest suurt kasu. Ilma leivata pole lihagi miski söök. Keeras vaene mees hanel kaela 2 korra, kitkus suled seljast ja viis härrale. Mis sa tema eest tahad? Uuris härra. Ega ma härra käest kallist hinda küsi, vastas mees. Karnitsa või teise rukkist. Härra mõtles ja leidis, et olgu hani kõhnukene, aga hind pole ju ka kallis. Olgu, ütles siis. Ostan su hane ära. Ainult, et jagada minu pereliikmete vahel ära kah. Palju härral neid perelisi õige on, küsis vaene mees. Mina ise, proua, 2 poega ja 2 tütart. Vaene mees mõtles ja siis ütles. Härra on perekonna pea. Temale anname hane pea. Proua on härra järel tähtsuse poolest teine. Temale saagu kael. Pojarasukesed kasvavad veidi ja asuvad siis isa radu käima. Neile anname jalad. Kumbki tütar aga saagu tiiva, et kiiremini majast minema mehele lendaksid. Aga kellele kere? Küsis härra. Kere jääb jagamise eest minule, vastas mees. Oled sina vast kaval vennike, imestas härra. Targasti jagasid, pole midagi öelda. Härra andis vaesele hane tagasi ja kotirukkeid veel peale kauba. Vaene mees läks koju ja laskis vilet. Eks saanud sellest kõigest kuulda ka vaese mehe rikas naaber. Kahmas tervelt 5 tublisti nuumatud hane kaenla alla ja tormas härra juurde. Näh, sõnas ta hingeldades härrale. Tõin sulle 5 hane, anna mulle 5 kotti rukist. Härra vastu. Olgu, saad 5 kotti rukist. Ainult, et jaga need 5 hane minu 6 pereliikme vahel ära. Rikas mees jagas ja jagas, aga ei tulnud sellest välja midagi. Siis aga juhtus sealt lähikonnast vaene mees mööda minema. Härra hõikas selle kohale. Jaga sina need haned minu pere 6 liikme vahel. Sinu naaber on ju päris tohmus. 5 hane ei oska 6 inimese vahel ära jagada. Vaene mees mõtles veidi ja küsis siis. Kas härra usub püha kolmainust? Kuidas muidu, vastas härra. Eks minagi käin ju kirikus. Noh, siis hakkame aga jagama. Härra, proua ja hani. Eks ole 3 ainus. 2 härra poega ja hani, teine 3 ainus. 2 härra tütart ja hani on 3. 3 ainus. Noh, ja 2 hane ja mina, eks seegi ole 3 ainus. Nägid nüüd, kuidas jagamine käib, ütles härra rikkale mehele. Andis vaesele 2 hane
aga Rikka kihutas uksest välja.